Muito boa tarde, muito boa noite, tudo cabo-verdiano. Kel é nha segundo live pa kontributu di dezenvolvimentu di Cabo Verde. N sa ta ben fala ta pidi governu di Cabo Verde, governantis di Cabo Verde, pa luta pa suguransa di nos kumunidadi. Purki nu tene tropas na Cabo Verde ka ta faze nada. Tropas de Cabo Verde ka ta faze nada. Es ta toma treinu di izersísiu fíziku, es ta toma treinu di uza armas di géra i es ta deta, es ta kume i es ten un saláriu di 1500 skudu mensal, sugundu informason, i es ka ten trabadju. Ker dizer, bu sta na un otel. Bu ta pode faze izersísiu fíziku ki é mutu bon. Bu ta dadu formason di bu uza arma di géra, mas abo go bu ka sta ta utilizadu pa nada. Gentis, é kel-li ki é live. N sa ta ben konvense govérnu di Kabu Verdi i tanbe N sa ta ben traze soluson ki modi ki debe ser inplimentadu purki Nu tene populason frontadu. Ka pode sai na rua 9 óra noti, 10 óra noti, ka pode sta en pas nen di tardi konta más di noti. I ku medu di tiru, pamodi ta dadu tiru tudu dia dentu di kapital i tanbe la Son Visenti, oji N txomadu di Son Visenti. Gentis, sta roubu na Son Visenti ki ka ten tadju. Pulísia ka ten nada di faze ku es violensia, kriminalidadi, ku droga i álkua dentu di Kabu Verdi. Nton, é kel-li ki é live, nhos ba ta konpartilha, purki nos nu sta li ta da nos kontributu. Obi, é ka pamodi ami N sa faze live ki abo ka sa da kontributu. Bu ta da kontributu kandu bu ta konpartilha, kandu bu ta kumenta, bu ta da bu opinion, nu ta djunta nos ideia i tanbe bu like, pamodi nos priokupason é nos família ki sta la. Ainda ki algen la na São Vicente, mi di mai, é nha família, porque nos é un só povu, un só nason. Nton, N ta pidi, N ta pidi pa tudu kabuverdianu konpartilha es live, porque é muitu inpurtanti. Tudu algen pa entra, pa ba ta konpartilha. Purke ki N sa fla nhos pa nhos ba ta konpartilha? Nhos ba ta konpartilha porque nu tene un prubléma na Kabu Verdi ki tudu algen sta ku medu. Medu di thugs nha gentis. Pamodi ki thugs sta xeiu di puder dentu di Kabu Verdi? Nu ka teni, nu ka teni justisa, nu ka teni lei, nu ka teni presidenti di repúblika, nu ka teni ministru, nu ka teni ministru di disfeza, nu ka teni primeru ministru, nu ka teni guvernu. Nton, mininus, rapazinhus di 15, 16, 17, 18, 19 anu dja teni kel país la, es sa ta kontrola Kabu Verdi. Kel-li ki raiu? Nton, mi N sa ta ben traze soluson ki pa militaris partisipa na proteson di vida sosial. Ok, gentis, nhos ba ta di kumunidadi, nhos ba ta konpartilha, N konpartilha pa tudu algen. Pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha, gentis, pa tudu mundu konpartilha, pa tudu mundu konpartilha. Objetivu é pa tudu mundu konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu konpartilha es live li. Nu ben da nos kontributu através di konhisimentu ki nu adikiri na stranjeru, purki na stranjeru ta uzadu tropa na sirvisu públiku. Pamodi ki na Kabu Verdi ka ta uzadu tropa? Nu ata bai gentis, nu ata nu ata papia, nu a, nhos ba ta konpartilha. Kansa N kumesa live, kel é so introduson ki N sta nel, pamodi so ta konpartilha manenti. I es es asuntu li é un asuntu ki é pa staba rizolvidu a muitu tenpu. Ma so ki e ka foi ben inplimentadu. Nu en kumesa nos live, xa un dja N konpartilha pa tudu algen, nu en kumesa nos live pa nu pode konprende priokupason ke nos nu tene li sin. Militaris na Kabu Verdi, tudu algen konpartilha es live li. N sa ta ben traze, é un prubléma, mas N sa ben traze soluson di prubléma. Nu tene jovens, adulesentis, adulesentis, jovens i adulesentis. Adulesentis é antis di joven. é kes di 13, 14, 15 anu i nu tene jóven di 15, 16, 17, 18, 19 anu, 20 anu, 21 anu, 22 anu na un mundu di kriminalidadi dentu di Kabu Verdi ki kada vez sa ta piora. É ka ba leba un grupu pa kadia pamo kadia ka ta pode pos tudu. É prisizu di un trabadju global. Purkê? Purkê sa ta inkomoda povu di Kabu Verdi, prinsipalmenti ilha di Santiagu, ki é na Praia, i tanben na Son Visenti. Tudu dos ten bazi militar di Kabu Verdi. Nton é prisizu Morro Branco i Jaime Mota i kaba nu ten Txada Mato, ki é kuartel di pulísia. I nu ten na Sal, ma na Sal é ka muitu inpurtanti purki pulísias na Sal tene Sal más ben kontroladu pur kauza di turismu. Nton bu ka ta pode faze tudu kuza ki bu kre la. Mas dentru di ilha di Santiagu, Praia, kapital, prisizadu di mudadu komu proteje populason di Praia. Será ki guvernu di Kabu Verdi ka sta inporta ku populason di Praia, ku populason di Son Visenti? Dja fazedu manifestason na Son Visenti a pokus dias pur kauza e krimi, djenti, e krimi en sima di krimi. Tudu dia na Praia ta dadu más di 15 kasu bodi. So la na Palmarexu di palmanhan pa pa noti dadu 14 kasu bodi, kel-la é so la na Palmarexu ki pulísia riporta. 14 kasu bodi riportadu. Agora nu txiga go, tra txapéu, Txada Santu Antóniu, nu ata ben Várzia, nu ata ben Txadinha, nu ata ben Eugênio Lima, nu ata ben i Pensamentu, i São Pedro, Kalabasera, Safende, i Ponta d'Agu, Vila Nova, Muinhu, Lenkatxor, Paiol, Nhos ba ta oia Kastelon, nu ata bai Txadinha Pires, nu ata bai Txada Matu, nu ata bai i Txada Grandi, Len Ferrera, Txada Grandi Tras. Nton, si nu en odja kriminalidadi dentu di Praia, é ka normal. Na undi ki bu ten kanbra di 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 vijilánsia? É na kes zona sentral di Praia. Bu ka ten kanbra di vijilánsia la na Tratxapéu, dentu Tratxapéu, ô dentu di Várzia, ô la na la na Safendi, ô la na Ojeni Lima, ô na Ponta d'Agu. Nton, populason sa ta vive un tormentu. É tristi i lamentável. I na Son Visenti sa ta robadu djentis. É asaltu tudu dia na kaza di algen. Até un jóven, supostamenti, e mata e mata un do jémiu ku faka, un móre, kel otu ba ospital, N ka se si móre, i atxadu na mésmu rua un sinhora idoza morta a fakada tanbê. Nton, nu tene kriminalidadi gravisísimu i nu tene rua xeiu di trafikanti di drogas. Kual é orijen di kriminalidadi? Es sa ta briga oru? Es sa briga diamanti? Es sa ta briga trabadju? Es sa ta briga pitróliu? Nau! Es sa ta briga pamodi ifeitu di droga i di álkua. Kel-la ki tene nos kumunidadi dodu ki ka sa trabadjadu nel. Agora, órdens públika é un trabadju fetu pa Pulísia Nasional. Pulísia sa insufisienti na rua ta trabadja pa poi suguransa na rua. Na undi ki nu tene pulísias ka tene kondisons sufisienti pa trabadja purki kel kriminalidadi sta más di ki propriamenti pulísia ta trabadja. Pulísia ka pode faze más trabadju di ki kel ki es sa ta faze pur kauza si kuantu aumenta prokura aumenta se produson kuandu aumenta a kriminalidadi aumenta i a luta kontra kriminalidadi na Kabu Verdi na Praia i na ilha di Son Visenti Mindelu si kriminalidadi sa ta aumenta dia após dia nu tene prostitutu. Prostitutas na kriminalidadi, nu tene jovens rapaz na kriminalidadi, nu tene trafikantis na kriminalidadi, nu tene drogadus na kriminalidadi, nu tene alkólatra na kriminalidadi, nu tene un populason louku ki ta vive na e ka ten trabadju, e ka ten okupason, é jovens ki ta ki ta ki ta sai di adolescente já tudu intoxikadu pur kauza a un legacy. Imajina, abora ki bu irmon, abo é mininu, abo bu ten 9 anu, bu ta odja bu irmon na grupu di genga, abo bu ten 14 anu, 15 anu, ki instruson ku sta da bu irmon más pikinoti dentu di kaza, sabendu ki anhos é família monoparentais? Kuzê ki kel mininu ta faze? Kel mininu di 9 anu el ta prende ku se irmon ki sta ku 15, 14, 13 anu. Pur kauza es ten afinidadi, es ten komunikason. I tudu kes kriminalidadi, kes grupus rivais, é rapazinhus ki sta na grupu rivais. Bu ka ta atxa algen di 40, 50 anu na grupu rival. Pamodi kel-la ka sta na nos menti. Nos jerason nu ka vive kel mundu la. Nton é prisizu toma un otu konportamentu peranti kel nova jerason li ki sta ta ben. Pamodi kazu si ka konbatedu gosi, e ta ten otu konsekuensias piores. Purki nhos sabe kantu kriansa ta violadu, kes kuza li ka ta sai. Nhos sabe kantu kriansas ki sa ta uza droga, kel-li ka ta sai. Nhos sabe kantu kriansas ki trafikantis sa ta uza pa bende droga, kel-li ka ta sai. Nhos sabe kantu kriansas ki ta sai na prostituison, kel-li ka ta sai. Nhos sabe kantu mininus di 13, 14 anu ki ta sai grávida, kel-li nhos ka ta sabe. Nton nu tene un, un, un sosiedadi ki sa ta kria na kes grupu di gang, na kes zonas prublemátiku, na kes zonas ki ten várius tipus di droga, álkuol, kriminalidadi, prostituison, la sa ta dizenvolve un sosiedadi prigozu, pur kauza mininu ta vive di akordu a meiu ki es sta. Un mininu, óra ki el nase déntu di un lugar ki é sô dróga, álkuol, prostituison, violénsia, géra, asaltu, krimi, kel mininu é kel-la ki el ta prende. Nton, nu tene un futuru di, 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 di nos kriansas en kauza na Praia i na São Vicente. I u ki é inkrível, famílias adultus Sta ku medu di mininus di 13, 14, 15, 16 anu. Ami na nha ténpu, kantu N tinha 14, 15, 16, 17, 18 anu, nu tinha medu di kes más grandi di 20, di 30, di 40, pamodi nu ta rispetaba más grandi. Gósi li bu ka pode, es ki ta pô-u a deta. Bu ka pode sai na rua, bu ka pode sai ku un kordon di oru, bu ka pode sai ku bu tilifoni, bu ka pode sai ku bu família pa nhos ba pasia, pur izénplu, 8 óra di noti si sta kalor, pa nhos ba ti avenida, pa nhos bai ben, bu ka ta konsigi bai. Pamodi? Na undi ki sta prubléma? Prubléma ka sta na kes minis, prubléma sta na govérnu di Kabu Verdi. Agora nu ben papia di si li pa nu intende. Suguransa nasional é un suguransa. ki é risponsabilidadi di guvernu, é ka di kanbra munisipais, nen di Son Visenti, nen di kanbra di Praia. Purki kanbra di Praia i kanbra di Son Visenti ka ten lijitimidadi di ba konbati bandidus na rua, purki nu ten Ministériu di di Justisa, nu ten Ministériu di Difeza, nu ten i dipartamentu i instituisons risponsáveis di es setor. Agora un ki é inkrível. Abo, es fla ki nu tene tropa, ma tropa ka pode faze kel trabadju la. Kel algen ki faze, N faze un reel sa na 40 i tal mil, ta 50 mil algen onti di noiti ki N faze-l. Purki tudu algen sa da opinion, es sa karagadu di opinion. Ki N bisti so di tropa N faze live, N faze kel reel. Kuze ki ta kontise? Oji N ka bisti tropa, N fika so di Kabu Verdi pa N mostra bandera di Kabu Verdi. Ok. Es fla ki tropa ka pode faze kel trabadju la. Kual, kual. Na kuzê ku ta fundamenta ki trópa ka pode faze kel trabadju la? Oh, pamodi trópa na Konstituison Kabu Verdi, Alex, bu ten ki lé Konstituison Kabu Verdi antis. Nada é statu, tudu sta en transformason, tudu sta en mudansa. Si antis nu tinha trópa na rua na Covid 19, nhos ta lenbra ka na Covid 19 podu trópa na rua. Na Covid 19, guvernu di Kabu Verdi poi trópa na rua. pa sobra algen po pa poi ba pa kaza i tanbe pa ba fitxa tropa djuntu ku pulisia na covid 19 djentis kenha li ki ta lenbra o ki sta di akordu ku mi nhos da dedu pa altura ami na mininu nu tinha PM ta andaba tudu zona di praia. Pa mi N kria na Praia. Bu ta odja PM na tudu lugar. Ker dizer, era un respetu. Alen ki PM era un trabadju militar ki el ta djobeba bota, farda, kes soldadu ki dizerta, ki ka kre ba kuartel, ken ki fuji, isu tal. Mas el ta tinha un prizensa di suguransa óra ki tu eraba un PM. Ago kuzê ki ta kontise? Es fla tanben ki militantis i militaris ka sta priparadu pa trabadja ku pulísia. Militaris, na nha pontu di vista, fizikamenti es sta más priparadu di ki pulísia. Militaris é jovens di 18, 19 anus ki sta la. Jovens xeiu di inerjia ta kóre, ta. Nu sabe óra ki nu tene 17, 18 anus i kaba tudu militar ten óra di deta, ten óra di labanta, ten kumida na óra, ten tudu kuza na óra. I tanben es es sta trenadu na diféza di proteson di diféza di proteson di se pesoal. Abo militar é o maior meiu ki nu ten di nu poi djuntu ku pulísia pa konbate es kriminalidadi. Nton, é forma más pulísia. Kuantu más nu sa ta forma pulísia, más bandidu sa ta omenta. Pa forma pulísia, bu ten ki ba ten un kustu. Kuantu más bu poi pulísia na rua, más bandidu sa ta omenta. Nton, kuzê ku ta faze? Ba la kuartel. di ka i di tropa na praia na Eugênio Li na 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 kel lugar na Txada Matu ou di é tudu estadual abo tropa tropa é di stadu polísia é di stadu so ki kada un ten un funson kuzê ki é papel di tropa tropa é pa difende país kontra invasores internasionais pa difende país kontra, por exemplo, géra sima na Ukrânia ku Urânia, bu ta briga ku otu país, mas abo si trópa é pa difende país, pa difende pátria di Kabu Verdi. Agora, bo tene prubléma dentu di Kabu Verdi, bo ka ta difende povu. Abo óki ta fla difende tiritorial é difende povu di kel tiritóriu. É ka difende sô mar, difende tiritóriu di Kabu Verdi, nau, bu ten ki difende populason. Nton, kuzê ki ta kontise? Kes trópas na Kabu Verdi, es es prisiza sô di un formason di komu lida ku populason. Es ka meste prende língua kriola, es ka meste ba prende kultura, es ka meste ba, pamodi trópa dja ka konxe tudu. Trópa kri é kabuverdianu, el konxe rialidadis di jóvens, es es ta papia língua di jóvens i trópa tanben konxe kultura. Trópa konxe tudu braku dentu di praia, trópa konxe tudu kazas dentu di praia, tudu família normalmenti, purki trópa é más prósimu di kumunidadi di ki pulísia. Abo trópa. Óra ki N ta fla-u trópa, trópa é un jóven ki inda ka ten anbison di futuru. El ta ba da dos anu na trópa, dipôs el ta sai abandonadu, el ka sabe na undi el ta bai. Ker dizer, bu ta poi jóvens entri 18 anu a 20 anu na trópa, dipôs di 20 anu bu ta larga-l na txada. El é ka trópa, bu ta inxina-l da tiru, bu ta inxina-l di uza granada, bu ta inxina-l uza bazuka, bu ta inxina-l uza tudu material pizadus di géra, bu ta inxina-l, bu ta da-l izersísiu i proteson, diféza di, i proteson di diféza ki el ta faze pesoal. Trópa ta ten tudu instruson óra ki el tirmina se se dos anu di mandatu na trópa, el ta sai, el mê ki ta ba da kasu bodi, el mê ki ta ba ataka algen na rua, el mê ki ta ba poi pistola pa prende algen. pa toma kuza di algen, é el mê ki tene prubléma. Ker dizer, anos nu sa ta pripara bandidus. Ami N sa fla-u pamodi N tene trópa ki sta la kadia sivil. É ka un, ka dos, ka tres. Trópa ta sai di trópa, ta torna kriminozu. I óra ki un kriminozu di trópa é ke sai di trópa, ael e ta sai, e ka ten merkadu, el e ka ten trabadju, el e ka ten kondisons, el e tene un el e sa ta bebe, el e sa ta fuma, el e sa ta droga, el e sa ta kore tras di prostituson, el e sa so na festa, so na paródia. Kuzê ku atxa pamodi kel militar ki sai di trópa, ki dja tirmina se mandatu, ael e ka ten na undi e bai? Kuzê ki e ta faze? E ta bende droga? E ta ba konsumi droga? E ta ba konsumi álkua? E ta ba fika dentu di sosiedadi ku prubléma pamodi es e staba na kuartel, kafé, almos, jantar, kau di deta i ku se 1500 skudu pa dia i ku tudu proteson pamodi bo kuartel é protejidu, el éra protejidu. Agora, óra ki da dos anu di mandatu ta bota-l na rua. Nton, kuzê ki mi N ta atxa ki guvernu di Kabu Verdi debe ten entri dilegason di pulísias, institutu di pulísias, kes komandanti. Ten ki enkontra ku komandanti di pa faze konsórsiu entri komandanti di Xef Stadu Maior di di Forsas Armadas, na undi ki es ta xinta es ta studa un planu. Kantu militar ki nu meste na Praia? Kantu militar ki nu meste la na Son Visenti? Kuzê ki nu ta faze? Kes, ke, abo propriamenti, kes algen ki da, kes pulísia ki da formason a otu pulísia, e ta ba panhadu kes, si mestedu, pur izénplu, 100 trópa, tro, kuartel sa ban di trópa. Trópa ka ten nada faze na kuartel. Trópa selesionadu, trópa ku más maturidadi, es ta dadu un formason, en vês di es pagadu 1500 skudu, es ta es pode ti metedu na un orsamentu di kes trópa, trópa spesial, ki a es es pode pagadu, pur izénplu, un 15 kontu ô un 20 kontu mensal pa es dizenpenha kel funson la, má es é trópa. Es ta sta na kuartel, purki nin bandidu ka ta ba ataka kuartel. Abo tropa é mas suguru di ki pulísia. Pulísia ta se kaza, ka sin? Abo ki pulísia ba kaza, bu pudi mata pulísia la se kaza. Ma ó, tropa ten ki sta na kuartel, tropa ten ki durmi na kuartel, tropa ka pudi durmi na kaza. Nton kuzê ku ta faze? Abo la sina bu ta da un nstruson a tropa, kes tropas mas sklarisidu, kes tropa ki sta mas ben priparadu, kes tropa ki ten mas maturidadi. Es ta toma un formason djuntu ku, ku, ku pulísia ta da-s formason di manera di es sabe mó ki es ta atua. Má bo óra ki bu da trópa formason, e ka ta dexa di ser trópa. Ael sô ki es sa ta sai, es sa faze un trabadju djuntu ku pulísia, orientadu pa pulísia na rua. Para alén di pulísia informal da-l formason, má ten un pulísia ki é un koman, un tinenti ô u ki for, ô un xefi, xefi di piketi ô modi, ki ta divididu kada tropa ku un xis grupu. Kuzê ki bu ta faze? Bu ta bu ta faze disentralizason di pulísias, en vez di bu poi 5 pulísia ta trabadja djuntu, kada pulísia ten 3 tropa ô 4 tropa, dja ta pode entra tudu lugar, purki es ten kumunikason, es ten rádiu, es ten tudu kondisons di es trabadja na kumunidadi. Mas li ki ta é un koza mutu inpurtanti pa Kabu Verdi. Ora ki bu poi pulísia ku trópa déntu di Son Bentu, ki ta bendedu dróga, ka? Pa mi N konxe kes lugar la. Bu ta poi pulísia ku trópa déntu di Son Bentu 24 óra, bu ta odja si kel lugar ka ta midjora. Na tudu kes bóka di fumu bu poi pulísia ku trópa déntu di kes lugar, bu ta odja si ka ta. É ka pamodi trópa ku pulísia sa ba da algen tiru, sa ta ba mata algen, ka sa ke kila. Kel prezénsa ta minimiza asaltu. Bu ta pô-l tanbê na zónas, kes zónas ki más ta asaltadu. Pulísia sabe tudu na undi kes zóna ki más ta asaltadu. Bu ka sa poi trópa ku pulísia riba praia, pamodi la ka ta ten asaltu kuazi. Bu ta djobe kes lugaris ki ten frekuénsia di aumenta txadinha. Bo na txadinha bu ka pode anda na rua. Pamodi? Pamodi ki na txadinha bu ka pode anda na rua? Bo ku poi tropa ku pulísia, es, bo ten ki faze kontrolu di, di raiu i, i di diâmetru di kada sirvisu di kada tropa. Na Mérka, ta podu pulísia, kada pulísia Ten pulísia ki é di state ki ta sta ta faze sirvisu interstates i ten pulísias ki é lokal. Ami na nha zona N ten pulísia ki el sabe tudu nos é kenha. Sufisienti. Si ka ten pulísia pa pa faze tudu kel sirvisu es ta poi tropa djuntu ku pulísia pa ajuda. N ba Béljika, xa N konta nhos, N ba Béljika i tanbe N ba Olanda, N ba Lixenburgu, N ba Fransa. Ami na Béljika, na Fransa N odja-l tanbê. Ami na Béljika, N staba na stason di konboiu ta spera un nha koléga pa ba buskaba mi pa odja si nu si N ta podia lebaba uns kuzas pa di di la pa N baba pa N pa N panhaba tren pa N baba pa Lixenburgu. Kuzê ki kontise? No, no, di Lix di Béljika pa N pa N pa N resebeba un inkumenda ki krê da mi pa N ba pa aeroportu di di na Bruxela. ki é pa N binha pa Kabu Verdi. Nton ami N ten kes uma pantxu, nhos sabe kes pantxu ki N ta uza, ku é uma grandi, panu grandi, N stende na txon, N poi nha múzika, ami N bai di Mérka. Gentis, ami N bai di Mérka, ami é imigranti, ami N bai ku dóla, ami é ka un algen stúpidu, N ta papia inglês, nton N ka ten prubléma di N sta na ninhun país du mundu. N ta xinti livri na undi N bai. Má ami N staba déntu di. Kel stason, N stende nha kuza na txon, N xinta na nha kantu, N obi nha múzika, N ba ta trabadja na konputador, ta faze nhas konekson, live, monti kuza ki N sa fazeba. Ben trópa ku pulísia. Ben ben fla sin, Nunka es odja-m la. Es fla-m si, Kuzê ku sa ta faze li? Di undi bu ben? N fla si, No, ami N sta li, N sa ta spera un kuléga ben traze-m un inkumenda pa N ba pa aeroportu di Bruxela, ki é na kel aeroportu, pa oia si N sa ta viaja pa N ba pa Kabu Verdi. Pamodi es fla-m, Di undi bu ben? N fla si, No, N ben di Amérika, Stadus Unidus di Amérika. Mo, kuzê ku sa faze li? N splika-s tudu koza. Bu sabe kuzê ki es trópa ku pulísia faze? Es fla-m si, Ten kuidadu pamodi ten algen li ki pode roba-u bu kuza. Di manera ku tene bus kuzas li, bu pode ba kuartu banhu un kuza, es ben es panha-u bu tilifoni ô bu konputador ô bu kuza. Es trata-m vip. Bu sabe pamodi? Pamodi es sta la pa es da suporti i suguransa a kumunidadi. Ami nen ami é ka di Béljika. Ami nunka N konxeba Béljika. Mas a es, kuzê ki ses priokupason primeru é di identidadi. Das dukumentu es odja, tudu bon. Es odja pa mi é ka terorista, pur kauza N tinha brinkus, kolaris, kes piercing, tudu koiza. É un koiza stranhu na es. Kaba nunka es odja-m na, na kel país la. Nton, es faze kel trabadju la. Tanbe na Fransa, ami ta konduzi, N ta pulísia, pulísia ku tropa ta anda ta pasia, ta anda dentu di sidadi, dentu di Paris, ta anda tudu kau. Pamodi go ki na Kabu Verdi ki nu tene go prublema tudu tudu lokalizadu, identifikadu, we target that, nu tene el tudu ta target e tudu identifikadu, dja nu tene zonas tudu identifikadu, dja nu tene bandidus tudu identifikadu, dja nu tene trafikanti tudu identifikadu, dja nu tene konsumidoris di droga tudu identifikadu. Na Kabu Verdi tudu algen sabe. Kenha ki é kenha, kenha ki é ka kenha. Na kada rua, tudu algen sabe na undi ta bendedu droga, ken ki ta konsumi, na undi ki ta konsumidu, kenha ki ta bende grogu, kenha ki ta bende. Na Kabu Verdi, tudu nos, dentru di praia, tudu algen sabe kenha ki ta bende droga, pulísia, tudu sabe, tudu algen sabe. Pamodi es sta klaru i skankaradu. I dispôs, tudu bandidu ki ta ataka, ki ta da kasu bodi, ki ta faze, kumete krimi, tudu pulísia konxe. Ami gosi N ka sa ta ntende modi ki bandidu tene ma puder di ki pulisia. Pamodi pulisia ka sa sufisienti pa bandidu. Bandidus ki sa ta manda na Kabu Verdi. Bandidus ki sa ta manda na Praia i na Son Visenti. Agora, abo bu ten bu tilivizon, es ta roba-u dentu di kaza, es ta sota-u, es ta toma-u tilivizon. Ta rebenta porta si kre bu sai la di dentu. Es ta prende-u, es ta toma-u dinheru, es ta toma-u fiu d'oru, es ta toma-u tilifoni, es ta toma-u tudu kuza. Bu ta tene, bu ta sai na rua, un kalker koiza ku sai kel, es ta tomau el a forsa. Ker dizer, i ta ba, pulisia ta ben buska, ta pega, ta leba, tribunal ta torna pol na rua. Kuze ki sa, abo, ki konbate a kriminalidadi é keli? Ma si bu tene militar na rua, dje e ta minimiza, bu ka ta konsigi kaba ku krimi na Kabu Verdi. Pamodi povu sa ta vive di kriminalidadi. Krimi é ka só asalta algen. Povu di Kabu Verdi dja bira kriminozu pamodi pobreza i mizéria dja txiga na povu. Kel é un sinhor ki ben di Kabu Verdi, un ativista. El fla-m, Alex, rapás, N ka ta ntendeba kantu sai na Mérka pamodi ki ami éra kóntra thug, má dipôs ki N txiga Kabu Verdi N fika favor a thug. N fla-l, pamodi bu ta fika favor a thug? El fla-m, pamodi es ka tene kumida. Abo txeu thug ki ta uza droga, ta uza álkol, ma óra ki es roba, ses mai ta proteje-s pamodi es ta leba dinheru i kumida pa kaza. I thug, óra ki el toma un relójiu, el toma-u bu fiu d'oru, el toma-u bu brinku d'oru, el toma-u bu tilifoni, ô el roba-u un tilivizon, ô el ataka-u, el toma-u bu kartera ku dinheru, el tene un merkadu pur ditras. É li ki, ki governantis ka sa pensa. Nu ten un merkadu pa kunpra kriminalidadi. Kel-li é un otu konbati. N sa ta faze es vídiu li ki é un xamada di atenson. Purki nu ten grandi kontributu pa nu da pa Kabu Verdi si nos tudu, djenti, nhos obi, si nos tudu, nhos para li, si nos tudu nu trabadja djuntu, nu ta pode ten un Kabu Verdi, nu ta pode ten un Kabu Verdi midjór. Na Kabu Verdi, nhos obi li, kel kriminozu, djentis, N sa ta ben konta nhos segredu, pamodi ami N sabe-l, N sabe-l, N tivi la, N odja-s. Xa N konta nhos li. Abo, Óra ki un algen da-u kasu bodi, e tene un merkadu di kel koiza ki e da-u di kasu bodi pa la bende. E tene algen xintadu ta spera-l. Si kre 3 óra madrugada, ta txiga ta bate-l na pórta, e ta fla sin, Dja N traze-u un fiu di oru di uma gros i kel fiu li bali más di 100 kontu, N ta bende-u el pa 30 kontu. Kel óra kel algen ta txiga ta abri pórta, ta da-l 15 kontu ô 20 kontu. Dispôs bu ten toma kel otu. Abo nu tene un merkadu. Kel merkadu di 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 konpra di produtus na bandidu é pior di ki trafikanti. Pamodi trafikanti é partis tanben di kel merkadu. Pamodi ka ten un trafikanti ki bu ta leba-l un iPhone i 16 ki e ka ta txiga e ta da-u 2 grama, 3 grama, ka e ta xuta-u xis dinheru, ka e ta fla-u manhan e ta da-u más. Pamodi e sabe ku kel tilifoni ka e sa bende-l 80, 100 kontu. Nton, pulísia sa ta konbate un konbati ki ka izisti. Kel konbati la é un konbati radu. Anho nhos sa ta atinji mau alvu. Purki nu tene un konbati ki é ken ki ta kunpra droga, kenha ki ta kunpra produtus robadu, ki ta asaltadu. Pamodi abo, óras ki un algen ba ramenta-u fiu di oru, óras ki un algen ba da-u, ba ataka-u ku faka pa toma-u bu kuza, e tene konprador xintadu ta spera-l. Algen ki ten loja, algen ki ten nogósiu, rabidantis, tudu algen ki ten dinheru ki ta sta na kel zona, na kel meiu, tene tudu bandidu identifikadu ki el mê ki ta fla, So bu konsigi un iPhone 16, bu ben, N ta txiga N ta kunpra-u el. N ta da-u 20 kontu si bu traze un tilifoni 16. Kel gaju ki ta uza droga, ki ta uza kokaína, ki ta uza pedra, ael, un algen dja fuma pedra. Pasador dja fla-l ki N ten ben Ben ku un iPhone 16 N ta da-u 10 kontu ka ku un grama ku un grama di kokaína kuzinhadu ki ta da-l un ki ta da-l un plaka Kel algen fumadu mo ki ta pensa? E sa pensa na kadia? E sa ta pensa na ba na ba simitériu? E sa ta pensa nau! Ael se kabesa sta na lua el e ta vive pa el konsumi e ta konsumi pa el vive. Nton, el ta txiga, el ta sai na rua, el ta djobe kenha ki tene kel iPhone 16, bu ta da-l un spasu di meiu di algen pa entra un beku pa mixa ô pa un kalker koiza, abo já era. Pamodi é kapas ti di da-u pankada, di toma-u el. Pamodi ael é ka sta na se juís, ael é sta duminadu pa droga. I ael é tene kel algen xintadu ku plaka di droga ke sabe óra ki ten un plaka e ta ten si kre un dia dos dia ta fuma-l i kaba e ten 10 kontu ki ta kunpra se álkua pikenas tudu e ta entra un kuartu e ta fitxa e ta ten ningen ka ta sabe del dispos si kre lebadu skuadra óra ki lebadu skuadra e ta torna tradu di skuadra e ta podu na rua pamodi kuze ki ta fazedu e ta tribunal tribunal ta torna pol na rua pamodi kadia sta xeiu nton nu prisiza di un trabadju a sériu. Gentis, nu tene un prubléma a sériu. Nu tene un merkadu pur ditrás di kes bandidus ki sta na kasu bodi ki é más prigozu di ki kes bandidus ki sta na rua. Tudu kes algen ki ta kunpra produtu di roubu, tudu é armadu. Abo pa bu pega un atun, bu ta ba pega un txitxaru, dispôs kel txitxaru ô kavala pua poi bibu na linha pa kóre pa atun ô sera ô pexis grandis di meiu mar pa kóre tras del pa kume ô kel gudja kel ki ten uma bikuda kel kunpridu ki es ta txoma-l N ka se ma sparlat. Nton, es es ta kóre tras di kel txitxaru ki sa ta bai, es ta txiga es ta kume na el. Nton, é sin ki, ki, ki sa violénsia na, na, na Son Visenti i na, i na Santiagu. Purki nu tene un merkadu ki é un merkadu más prigozu di ki kes própi bandidu. Pamodi kes merkadu ki ta sustenta kes bandidu pa ba faze asaltu. Purki si ningen ka ta kunpra oru di ningen, Si ningen ka ta kunpra tilifoni ki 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 di ben di mon di bandidu, si ningen ka ta kunpra nada di bandidu, bandidu ka ta roba. Nu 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 rifleti li nu ten un lójika na kabésa. Ok, gentis, nu rifleti li nu ten un lójika na kabésa. Ah, nu ten un lójika li na kabésa. Abo, si ningen ka ta kunpra roubu di ninhun bandidu, ka ten nun bandidu ki ta ba roba. Nton, es militar é na kel tudu sirvisu la ki militar ta ba entra. Purki militar ta da kel suporti di prizensa di un autoridadi na rua. I militar ta kóre más di ki pulísia. Abo nu tene txeu pulísia tanbe. Kel é un mos ki fla, el fla, Alex, Nu tene txeu pulísia ki sta dentu gabineti gordu ki ka ta faze nada. Nu tene pulísia preguisozu. Nu tene pulísia ki ka ta faze ninhun sirvisu, es so xinta dentu gabineti. Pulísia ka pagadu pa ba xinta na gabineti pa spera tira fórma. Trópa tanben é ka pagadu pa sta so dentu kuartel. Na Mérka trópa ka ta sta so dentu kuartel. Bu ten ki faze txeu kuzas. Nton, na Kabu Verdi, nu tene trópas déntu di kuartel priparadu. Trópas sabe da tiru, trópas sabe kóre tras di bandidu, trópas sabe kel-li más di ki propriamenti pulísia. Trópas sta más ben priparadu di ki pulísia. Pamodi trópa ta vive na rejimi, pulísia ta vive na se kaza. Nhos sa ta odja? Agora, sô ki é prisizu trabadja menti di kes trópa silesionadu. ki es pode podu tanbê un saláriu tanbê adekuadu, purki ka ten ninhun trópa ben priparadu, formadu, pa el fla, bu ten 25 kontu mensal pa tu pa pa bu ten bu skala di bu faze bu ska bu trabadju djuntu ku pulísia, pamodi abo é militar, militar ten 1500 skudu, en vês di a fika detadu déntu di kuartel, kuzê ki bu sa ta faze? Abo bu sa ta kria un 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 bu sa abo ku poi bu da un algen treinu. di arma di fogu, di luta, di treinu fíziku, bu alimental, bu pô-l déntu di kaza, bu pô-l déntu kuartel. El ka sa faze nada. Kuzê ku sa ta kria? Bu sa ta kria un supostamenti un bandidu, un algen parazita. Un algen ki ta kumesa ta bebe, ta fuma, ta droga i nu sabe tropa mó ki es ta sta. Tropa, tropa ka ten ninhun kontrolu, é sô na kuartel ki es ta sta. Tropa ta txera kokaína, tropa ta da pédra, tropa ta fuma padja, tropa ta bebe, tropa ta ten fidju. Abo na tropa, bo ka ten trabadju, bo ka ten nada, bo 18 anu ku pikena, grávida. Nton nu tene txeu kes prublémas i ka sin. Nton kuzê ki ta faze é sô selesiona xis trópas na kada kuartel. Selesiona kes xis trópa ki abo i ses kondisons, ki ka ta bebe, ki ka ta fuma, ki ka ta sta na koza, un trópa priparadu ki ten maturidadi, bu da-l formason, bu pô-l djuntu ku pulísia na rua. Nha jenti, nhos fla-m, nhos fla-m si kel-li si kel-li é ka un milhor manera di nu konbate es prubléma li. Prubléma é ka poi trópa i nen insufisiénsia di pulísia. Prubléma é lei ki ka izisti. Nau, oh, Patriki, Patriki, lei izisti. Lei ta midjora kuandu nu ten suguransa. Abo si bu panha, oh Patriki, abo acha ke bo é tropa, Patriki, abo é militar, pamodi N reparau na bu konportamentu, bu ten un konportamentu militar. Odja un koiza li, abo bu sa ta sunha ku justisa, abo é ka justisa ki sa ta ba midjora soluson, é konbate na terenu ki ta rizolve prublema, ki ta alivia justisa. Patrick, xa-m da-u más un lison. Bu sabe kantu mil prusésu ki sta déntu tribunal? Staba 70 i tal mil. Gósi N ka se kantu mil prusésu ki tribunal tene ki ta transkreve. Dispôs más un koza, bu sabe ki tudu kadia sta xeiu? Nu tene kadia di 400, 500 algen, sta mil i tal algen. Kadia ka ten lugar di algen fika. Nu teni sela super lota esgotada. Nu teni bandidus na kadia. Algen na kadia, e, ten bandidu ta sai oji, di li dos dia e ta torna regresa pa kadia. Nton, kuzê ki ta signifika konbate é na fonti, é na terenu. Kuzê ki debe fazedu? Debe tanben kriadu otu prugramas paralelu. Pur, pur izénplu, un algen ta, ta pegadu, e ta podu na kadia. Óra ki el podu na kadia, el ta bai, el pamodi el salta, el faze kel-li, el faze kel otu, mutu bon, el bende dróga, isu tal. Óra ki el entra kadia, el ta atxa sô bandidus pizadu déntu di kadia. El ta atxa trafikanti, el ta atxa asasinu, el ta atxa violador, el ta atxa tudu. Má el, se prubléma é bende dróga, ô se prubléma é konsumi dróga, kel-la ki é se prubléma. El ta ben gó ku un otu prubléma, purki el ta ba toma skóla di krimi na kadia. Purki kadia na Kabu Verdi prisizadu di un otu prugrama dentu di kadia. Kel ki es sa ta faze é bon, ma prisiza di más. Purki un prezu é un ser umanu. Abo un algen ta sai di kadia, ka ten reintegrason. Un algen ki ta uza pedra, un algen ki ta uza kokaína, un algen ki ta ki ta asalta, ki ta roba, óra ki a kadia bu atxa ma es sa ta sai pa el, es sa ta txiga pa el sai pa el ka ba faze asaltu. Na mil é un ô dos ki pode ka faze. Pamodi ka ten trabadju, ka ten oportunidadi i el ka se nomi xuju. Tudu algen ta fla el é bandidu, tudu algen ta fla el ta da kasu bodi, pamodi dja el ba kadia, abo ka ta sirvi, abo é kel-li, abo tudu kel-la é un storial, é un karaterístika ki adikiri i nos sosiedadi ka sta priparadu. Mas, anos nu sa ta trabadja pa ka ten asaltu, pa reduzi asaltu. Juís ka sta ba reduzi asaltu. Abo si bu panha, si nu ten, si nu ten na piketi, na un kar 5 pulísia na kel un kar bu panha kes 5 pulísia bu dividi 3 militar na kada un 5 bu ten mas 15 algen ta trabadja na diferenti zona kel un algen ki ta staba na kel 5 pulísia ki ta staba na un kar ki ta ba ki ta ba pa por exemplo pa pa Terra Branca abo dje bu ta bu ta poi kel un pulísia ku kes 5 militar Ó, dos pulísia ku três militar, bu ta pode dividi-s dja bu kubri três ária ô kuatu ária na undi ki ten krimi. Abo bu sa ta spera pa pegadu, pa lebadu tribunal, pa podu pa juiz ba julga. Ka kel-li nau. Anos, kel-li é otu sirvisu, kel-li é otu prusésu. Pa nu faze un kaza, nu ten ki ten alisersi i nu ten ki ten rejuson, primeru andar, sugundu andar, terseru andar. Abo kel di juiz é terseru andar. É ora ki pegadu un algen ki kumete krimi ki ta lebadu juiz. Ami N sa ta fla-u pa e minimiza asaltus. Bu sa ta ntende? E, e, em 2023 a kriminalidade kumesa pa, mas txeu pesoa manda PICV boka. Ó Patrick, kes tropa ki N sa ta fla li, Dja N intendeu, tinha tropa na rua, txeu algen manda boka di PICV. Pulítikus ki sa ta kontribui pa disgrasias di Kabu Verdi. Pamodi pulítikus ta uza propriamenti difeza di kumunidadi pa, pa ses interesi. Poi tropa na rua, dja nhos fla-m, nhos kre tropa na rua o nhos kre bandidu na rua? Kal des ki nhos kre? Djentis, tudu algen li, nhos da nhos opinion. Nhos kre tropa na rua pa ajuda pulísia ô bandidus na rua pa kria-nu prubléma? Kal des ki nhos ta prifiri? Agora, sô ki kantu es poi Patriki, kantu nhos poi tropa na 2009, evidenti ki kes tropa ka foi formadu. Abo bu ten ki da tropa formason pedagójiku di manera modi ki e debe atua djuntu ku un pulísia. Tropa na rua é ka é, é ka un animal, é ka un estúpido. Tropa é ka un ignorante. Agora, ele precisa de formação, de formação de como atua com a população perante um problema. Porque tropa tem capacidade de gerir a situação, junto com a polícia. Aquele polícia que está lá é polícia que está ter decisão. Tropa que pode fazer nada, a bobo saber. Tropa ka pode toma ninhun inisiativa sen pulísia. Bu ka ta poi tropa na rua tropa ku tropa. Bu ta poi tropa ku pulísia ki é formadu i el tanbe el toma formason purki abo na 3 mês di formason di 100 tropa é sufisienti di es sta na rua. Es meste sô kes formason di atendimentu na populason. Es, tropa ka meste más nada. Pamodi tropa ten izersísiu fíziku i tropa ten puténsia. Tropa ta da más tiru midjór di ki pulísia. Pulísia nen pontarias ka ten. Tropa ta sa ta trena kuazi tudu dia. Bu ta ranja kes pilon di tropa, bu ta fla nu ta da un 20 kontu ô un 30 kontu ki govérnu ta disponibiliza purki bu ta salva populason. Bu ta poi na tra txapéu. Bu ta pô-l na ponta d'agu, bu ta pô-l na tudu lugar. Kuzê ku ta faze? Mésmu kes trópa, kes pulísia ta pode ten familiarizason ku kumunidadi. Purki óra ki ovi un asaltu, si ke ka sta ses frenti, es ta ten informason la é kenha ki faze-l na mumentu ta atuadu. Nton, kuzê ki govérnu sa ta faze? Govérnu krê, oh, nu ta poi kel-li, nu ta faze kel-li. Nu ka meste promésa más. Kantu koitadu ki é matadu ku tiru? Nhos responde-m. Sô xinês saltadu ta pegadu. Fidju Zé Maria Neves dadu tiru tanbê, tudu é ba pa Purtugal. Oscar dadu tiru, kel ómi ben pegadu, kel-li, kel-li, kel-li. Tudu, tudu kes algen di elite é protejidu. Pamodi ki populason é ka protejidu? Kel-li ki é, kel-li ki é prubléma. Sabendu ki prubléma di proteson di, di kes kriminozu sta déntu di kel kumunidadi. Abo la Várzea konxedu tudu algen ki ta da kasu bodi. Ka konxedu tudu algen ki ta da kasu bodi déntu di Várzea? Es konxedu moku. Na tra txapéu, na, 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 na txadinha, na, na ponta d'agu. Tudu zona dentu di Kabu Verdi, dentu di Praia, sabedu kenha ki é autor di asaltu. Pode ter kriadu, por exemplo, mo tinha São Martin e, São, e, e Granja. Mo tinha kel formason na São, São Jorginho. Kriadu, nu ten ki ta ranja e nu ten ki ta ranja soluson pa problema. Ano nu ka pode fika ta problema, ta txora problema, koitadus ta morre. Adolescente ku adolescente ta mata kompanheru, mininus ki kria djuntu, ki nase, ki nase djuntu, kria djuntu, ki é vizinhu, gosi li ta mata kompanheru. Na undi sta es problema li? Kuzê ki sta ta pasa? É na Praia y Mindelo. Agora nu odja li. Si ka konbatedu es problema li na Praia y Mindelo, tendênsia populason é aumenta. Óra ki ta aumenta, é ten kriminalidadi ta aumenta. Y sidadi di Praia sa ta abri, e sa ta fika más grandi. Kada vez más e sa ta aumenta. Y kuantu más bu aumenta, más probabilidadi bandidu tanbe ta aumenta. Nu ten es problema li. Ô será ki pulítikus ka sa ta analiza kel-li? Es ta ba xinta na parlamentu, ta papia, ta diskuti, ta bu ta ten un parlamentu di un semana di parlamentu ta diskuti 90 ku 2000 kriansas na rua ta mata konpanheru. Kel-li ki raius di diputadus ki nu ten? Kel-li ki raius di pulítikus ki nu ten? Ano nu meste pa rezolve prublema di kes koitadu ki ka ta sta na krimi ki ta matadu. Imajina, un mudjer di 85 anu na Paiol, es roba-l se, se tilivizon, kas roba-l se tilifoni, el 85 anu, é kel-la úniku koiza ki el ten é kel tilifoni ku se tilivizon ki el ta xinta pa el pode odja tudu dia. El ka tene fidju, el ka tene ningen djuntu ku el. Nu poi na kabésa di kel mudjer kuzê ki kel mudjer sta xinti. Kel-li N ta pidi pa Ulisses Correia Silva, José Maria Neves, pa nhos ten un konsiénsia. Kuzê ki bu ta xinti abo ku 85 anu pa pa bai algen na bu kaza pa panha-u tilivizon, pa panha-u tilifoni, abo bu ka ten ningen ta mora djuntu ku bo? Mó ku ta xinti? Bu ta xinti abandonadu pa bus própi governantis. Bu ta xinti abandonadu pa própi. É ka pulísia. Gentis, nhos intendi un koiza li. Pulísias di Kabu Verdi, es pode dizenpenha grandis funsons si es ten kondisons. Es ka tene kondisons. Bandidus sta pa tudu ladu y bandidus sta tudu armadu. Na Mérka, xa-m fala ku nhos sobri diportadu. Na Mérka, déntu di Dorchester, antis di N binha, déntu di Dorchester, pa stória ki N kontadu, tinha grupus di kabuverdianu, N konxe-s na Kabu Verdi, es mandadu moku pa Kabu Verdi, ki ta tormentaba kumunidadi na Roxbury, na Fields Corner, la na Columbia Road, na Hancock, na Bolden Street, na, na Dorchester y Roxbury. Kuzê ki es faze? Odja li, kel-li ki é intilijénsia. País dizenvolvidu é bon. Éra kriolu ki tinha un dizórden déntu di kes lugar la. Nhos sabe ki Mérka faze un studu kómu é kriolu, nton nu ta ranja pulísia ki nase na kel komunidadi, nu ta ranja pulísia ki konxe kel komunidadi, nu ta ranja pulísia ki ta pâpia kriolu. Es, es kaba ku tudu bandidu déntu di kel lugar. Gosi li bu ta bai na Dorchester, bu ta anda di noti, ningen ka ta asalta-u. Pamodi es faze un kanpanha. Merka, Fransa, Inglatéra, kes país dizenvolvidu, es es ta faze kanpanha. Ka ten ningen ki ta asalta-u. Ka ta da-l koraja di asalta-u. Bu ta anda dentu Dorchester, si kre bu anda di madrugada bu fetu, ka ten ningen ki ta ba asalta-u. Si un dodu pensa na asalta-u, dja el panha baziu. Pamodi ten kontrolu di ária i i é identifikadu tudu normalmenti kes pesoas ki é supostu ataka-u. Purki pulísias é kabuverdianu. Pur isu ki N kre fla nhos, kada un di nhos, un koiza mutu inpurtanti. Tropas ki nu tene na Kabu Verdi, es ten ki podu na rua. Si nu ka poi tropa na rua, é ka panha panha tropa dentu kuartel poi na rua nau. Forma un grupu di tropa di un 100 tropa na Praia i tanbe na Son Visenti, nhos pos na tudu kes lugar, boka fumu na tudu lugar. Na tudu lugar ki ta fazedu kes pontu stratejiku di bandidu. Bandidu ta muda pa otu pontu, otu pontu ka ten xansi. Pamodi bandidu dja ka tene kes lugar lokalizadu na undi ki es ta faze asaltu. É sô la ki bu ta poi kel kontrolu. Bu ta minimiza morti, asaltu, tiru. Purkê? Kuzê? Bandidu ta kumesa ta iliminadu. Purki si bandidu da tropa tiru, ah, tropa ta ten komu. Si bandidu da pulísia tiru, ah, pulísia ten tropa, ten pulísia. Mas, agora ki bu tene pulísia e númeru insufisienti, bu tene tropa é un númeru à vontadi. Bu tene tropa nau, bu tene pulísia insufisienti, bu tene bandidu à vontadi. Bandidu sta pa tudu kau dentu di praia. Praia ten bandidu na tudu lugar. Na Sukupira, abo dentu Sukupira ta bendedu txeru di kokaína, ta bendedu péru di péru di kokaína, ta bendedu pistola pa mata algen, tudu dentu di Sukupira, na kel un lugar dentu Sukupira, pa ka ten ninhun kontrolu. Ker dizer, é un lokura. Kuzê ki ta kontise? Bu ta la ki bu ta da povu proteson. Praia ten soluson. Ma praia pa ten soluson é prisizu governanti kumesa ta pensa ku kabesa. Pa ka ba fla, oh MPD dja poi polísia, dja poi tropa na rua é ditadura. Si kre es fla é ditadura, ma povu sa ta durmi en pas, kriansa sa ta sai sa ta brinka en pas, i família sa ta pode ba pasia en pas, idozu ta xinti suguransa. Agora, si nu fika sima nu sta li na undi nu ta para? É dos dia pa nu obi fla dja matadu un algen. Ah, nha jenti, kili, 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 kila, kriminalidadi. Nu ka meste sabe di kriminalidadi ki é matadu algen, nu meste sabe pa ka matadu antis di atuadu. Kel algen sa ta fla, ah, juiz, meste mudadu lei. Lei, lei, lei meste mudadu, mas pa lei mudadu é prisizu nu trabadja na bazi. É ka lei ki sa ta ben muda bandidu. É ken ki sta na terenu ki ten komu trabadja diretamenti kes. Pamodi juiz el é tribunal. Juiz ka sa ta sai na rua pa ben pega bandidu pa leba pa tribunal. Juiz ka sa faze kela. Nton é prisizu ten un trabadju na terenu. Kel trabadju na terenu, N ta kridita ki ku militar formadu pa pulísias ki ta da-s formason, es ta dizenpenha grandi funson. Nu ten grandis pulísias, gentis. Nos pulísia sta tudu stresadu. Nos pulísia, óras ki algen ta da ku pó, ta kili kila, pamodi es sabe ki kau ka sta dretu. E ta perde noson. Purki es sabe ki se pega un bandidu oji, e ke poi na tribunal, tribunal sa ta pô-l na rua. I e ta fika tudu trapadjadu. I se, se kau di trabadju é tudu diskontroladu, pamodi e tene monti bandidu. E ta txomadu, asves e ka ta pode ba txiga kel lugar pamodi e ka ten karu. Pulísia ka ten meiu di transporti pa faze un trabadju en kondisons. En ves di, en ves di nu tene ministrus ku 3 karu na kaza, nhos da pulísia karu. Nhos poi tropa na rua, nu ikipa pulísia kondignamenti. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos odja un kuza mutu inportanti li. Anos nu tene pulítikus na Kabu Verdi ku 3 karon, ministru ku 3 karu na kaza di stadu. Pulísia sen karu. Pulísia, el pulísia, infermeru i profesor é bazi strutural di un sosiedadi. Kes 3 li si ka izisti, ka ta ten sosiedadi. Bu ten ki ten pulísia pa suguransa, bu ten ki ten infermeru i kuza pa saúdi, bu ten ki ten profesoris i pa idukason, pa pa inxina. Anos nu tene pulísia sen kondisons di ser pulísia. Nu ta forma pulísia ka ten kondisons. Na Mérka kuza más inpurtanti ki ten é pulísia. Profesor nen bu ka ta odja, pamodi profesor é na universidadi, é na skólas, é na na ses high school. Bu ka ta odja nen profesor. Infermeru é la na ospital. Ma pulísia é na rua. Gósi li, N ta da un gritu, N ta bua na altura, N ta da na txon. Gósi li, kel óra karu di pulísia ta sta li na nha pórta. Pamodi vizinhu ta obi kel gritu, ki é un gritu di dizusperu, e txoma 911, pulísia kel óra dja sta en kontaktu, bonberu, anbulánsia, tudu li. Antis di N móre, si algen ben ataka-m ki dadu li, bu ta da un tiru. Gósi li, ten ónda ki ta panha-u tiru na undi ki dadu. Kel óra pulísia ta blokia tudu kau, purki es ka krê odja algen ku pistóla, pamodi pistóla ta mata. Na Kabu Verdi algen ta da tiru, en ves di populason kóre pa sukundi, kabuverdianu, nu ta kóre pa nu odja ken ki sta da tiru. Na Mérka, óra ku da un tiru, tudu algen ta sai ta kóre. Óra ki fladu sa bonba na un lugar, ma un bês ki es fla na aeroportu, ki ben un alarmi di bonba na aeroportu di Praia, ten algen ki panha taksi pa ba oia bonba la aeroportu. Kel-la é pa nhos odja, pa nhos odja dimenson di un povu ki nu tene. Nton, kuzê ki N krê fla nhos li si li, ami N ta da-bu karta branka ku 200 trópa, ku 500 pulísia, sen bak, 5 mês ta kaba ku tudu bandidu na Kabu Verdi. Nau, Patriki, Patriki, li é ka pa kaba ku bandidu, ma bu ka ta konsigi kaba ku bandidu, ma alvês própi dentu di trópa sta bandidu, dentu di pulísia sta bandidu, dentu di bak pode sta bandidu. Dentu di guvernu di Kabu Verdi sta bandidu, dentu di tribunal sta bandidu. Bu ka ta pudi kaba ku bandidu. Ago, u ki N sta fla nhos é kes krimi ki é kasu bodi ta kaba. Kasu bodi ta kaba. Abo kasu bodi, kasu bodi ka sa kaba pamodi guvernantis ka kre. Kasu bodi ta kaba si. Kasu bodi i, i, e, e, mas prublema é kasu bodi, kes grupu gang. Ago nhos imajina, na na Txada Santu Antóniu nu ten Brazil, nu ten Meiu Txada, es é grupu rival. Nu ten tanbe dias i kis mata konpanheru na un lugar si, ten na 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 Muinhu, ten kel-li kel-la, é mininus di omesmu zona. Nhos ta atxa ki pulísia ka pode kaba ku kel kuza la? É ka pega minis fitxa nau. Trabadja kes dentru di komunidadi, pulísia ku tropa. Poi tropa ku pulísia konstanti. Na undi ki ten kes grupu rival, poi tropa ku pulísia. Un algen di riba ta ba baxu, un algen di baxu ta ba riba sin, pamodi pulísia ku tropa sta la 24 óra. I mesmu ta muda relasionamentu, ta faze palestras, workshop. Anos nu ten ki ten un trabadju na terenu. Anos nu ka sa faze trabadju na terenu. Anos kuzê ki nu sa ta faze é dexa óra ki un mata kel otu pa nen faze leviandadi. Nton é pur isu ki N krê fla nhos, gentis, nu tene soluson pa rezolve es prubléma di kriminalidadi na Son Visenti i na Santiagu. Pamodi na Mai ka meste, Mai ka ten kel-la. Santu Anton ka ten kel-la tanbe. San Nicolau ka ten kel-la. Fogu ka ten kel-la. Brava ka ten kel-la. É Praia ku Son Visenti. Konbatendu kel Praia ku Son Visenti li, dja bu rezolve mais di 80 pur sentu di krimi na Kabu Verdi. Konbatendu kapital, krimi na Praia y krimi na Son Visenti a sériu, riba des foko dja bu kaba ku kriminalidadi na Kabu Verdi kuazi. Pamodi mais di 80 pur sentu di krimi na Kabu Verdi ta kontise na Praia y na Son Visenti. N ta garanti nhos. Na mai pa robadu é un, si un algen roba un bês na un dia. Xa N poi, na mai ta robadu pa, na mai na un dia ta robadu, pur izénplu, un bês. Si robadu un bês. Na Brava, na Fogu, na, ka ten kel kultura la, ka ten kel meiu, kel ábitu la. Mas na ilha di Santiagu, na praia, praia pa dia ta robadu, praia pa dia, krimi na praia pa dia é un lokura. Nhos sa ta odja? Nton, pur isu, N krê fla kada un di nhos muitu boa noiti, muitu boa tardi, un beju pa nhos tudu. Thank you, thank you. Ki militaris, nhos konpartilha es live li. Nu ta kridita ki militaris di Kabu Verdi pode dizenpenha grandi funson pa dizenvolvimentu di suguransa di Kabu Verdi. Non di ba géra fóra di país. Nu krê nos trópa pa ba briga la Iron, la Iraki, ô la la na Palestina, ô la na i la na i Ukrânia, ô na Rúsia. Nu ka krê kel-la. Nu ka krê nos fidjus pa ba móre la. Pamodi es ka sa ta bai própi. Nton, kuzê ki es sa ta faze? Pô-s pa es ajuda nos povu a ten suguransa, ki é nos própi povu, nos ku nos. Es ten es kapasidadi. Trópa ten es kapasidadi. É prisizu di formason, di kria un prugrama spesifikamenti di suguransa, purki trópa é, gentis, trópa é pa ba géra na matu, trópa é pa ba géra na florésta, trópa é pa ba géra riba di mar, trópa é, trópa é fetu pa briga. Si es ka sa ta briga, es ka sa nada, es ta da kel kontributu dentu di nos sosiedadi. Es ka meste mata ningen, nau. É so formason, pô-s djuntu ku pulísia. Nhos sa ta oia kantu alíviu ki nu ta da famílias di Kabu Verdi? Kel-li ki N ta dexa es prupósta pa Guvernu di Kabu Verdi, Ulisses Correia Silva. Gósi li, N ta fala ku nho un kuza mutu inpurtanti. N sabe ki nho nhu ten kapasidadi di faze kel-la. I Paulo Rocha tanbe ten es kapasidadi ki é Ministru di Administrason Interna. Nhos ten es kapasidadi. Tanbe i xefi di Stadu Maior ki é José Maria Neves ten es kapasidadi di faze es li. É ka nada di otu mundu. Nu ka ten ki inporta suguransa pa Kabu Verdi. Nu tene-l dentu di Kabu Verdi. Agora faze modi ki nu ta splora-l. Nu tene un produtu, diamanti brutu pa suguransa di nos povu, ki é militaris i nos pulísia. Nu ten grandis pulísia i nu ten grandis militaris ki ka sa ta faze nada. Pos formadu pa kela nu rezolve prublema. Praia ku Mindelo, é só praia ku Mindelo, é só praia ku Mindelo, é só praia ku Mindelo. Nha gente, é só praia ku Mindelo, é só praia ku Mindelo. Nu ka meste otu lugar. Dja N é praia ku Mindelo, nha gente. É ka nada di otu mundu. Dja rezolve 80 por sentu di kriminalidadi na Kabu Verdi. Nhos sa ta odja? Nton, ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Thank you, thank you, thank you. Un beju, nhos konpartilha es live li. Thank you. Deus ku nos. Thank you.